byd cerddorol rwan a Georgia Ruth sydd wedi ennill y Wobr Gerddoriaeth Gymreig eleni am ei album gyntaf, We Could Pine. Fe gafodd y gantores o Aberystwyth ei gwobrwyo ar ddechrau gwyl sŵn yng Nghaerdydd heno. Dyma ddechrau cyfnod cerddorol tu hwnt yn y Brifddinas sy'n paratoi groesawu sawl gwyl dros yr wythnosau nesaf. Ac mae Gwenwair Griffith yng nghanol y sŵn y tu allan i glwb i fo'r bach heno. Dlawtwch chi, Gwenwair. Ie, mae gylp newydd gyflau set nhw yn clwb i fo'r bach heno, dyma un o 11 o leoliadau ar draws y ffrinj na, dim yr wyl yn cael ei thynal. Dros y ffordd fy hyn, mae Greta Isaac newydd gyflau set i yn y ffordd mwyn clef. Ond mae wyl arall sy'n gwybod cael swyddiant tebyg i wyl sŵn, sef wyl cap Ffrinj cair dyr, a maen nhw'n ystyried hunan fel rhyw fath o raglas i wyl fawr Rhomes. Croeso i Gaerdydd i'r miloedd o ymwelwyr fydd yn dod i wyl rhyngwladol Rhomex wythnos nesaf. Bydd 60 o gyngherddau a 300 o artistiaid yn perfformio a thîm o bobl yn cydlynu'r cyfan. Ond dyma sut mae gwyl fach Ffrinj Caerdydd wedi threfnu, yn tabarn gyda chyllideb bach a'r nod o roi llwyfan i derddorion lleol. Ni'n cael bod yn draw o'r holl fyd i fod draw i Gymru, ond holl bwysig bod nhw'n gweld gwlad y gael yn dref. Mae dyn ni gymaint o droddiadau o gerdan tu werin a os bys ni'n mynd draw i'r gwlad yr iawn i weld rhywbeth, byddwn ni'n disgwyl gweld rhywfaint o gerddoriaeth, neu clywed rhywfaint o gerddoriaeth gwlad yr iawn. Felly, y gobaith yw, mae dyna beth fydd Ffrinj Caerdydd yn cyflenwi mewn ffordd yn dref. Rhywbeth sydd wedi tyfu o noson reolaidd yn un o dyfarnder ddinas yw rwy. Noson sy'n rhoi cyfle i fandiau ifanc fel Nothing North o Felasga i berfformio'n byw. I artistiaid mwy profiadol hefyd, mae gwyl Ffrinj yn rhoi cyfle sydd ddim ar gael yn mwyn Rhomex. Ti'n cynhadledd i mewn i'r gwyl busnes a mae fe'n rhywbeth rhyngwladol. So dwi ddim yn meddwl, dwi ddim yn credu bod yr wyl yn neud y fath yn y byth, lle bynnag mae e. Mae lan i'r wlad lle sydd yn cynnal yr wyl i trio creu rhywbeth o synwyr bod na rhywbeth o gymeriad iddo fe. Mae lot o bobl yn edrych am cyfleoedd i chwarae. Un o'r weledigaeth o bod o dechrau bod ni yn creu rhywbeth nid dim ond am gwyl deifydd yng Nghaerdydd, ond hefyd rhywbeth fydd yn gallu para bod y system ystod ni mewn bod yr cael ystrwydd a'r bandiau mae popeth yn rhoi mewn yn gallu bod rhywbeth yn gallu cael ei ddefnyddio mis ar ôl mis. Ond ar ôl 2 blynedd o hyrwyddo, mae trenwyr Rhomex yn dweud y bydd yr wyl yn cael effaith ar y diwydiant cerddoriaeth yma am flynyddoedd i ddod. Mae gyda ni dolen Cymru, Cedd Cymru, sydd yn cychwyn yn syth diwedd sŵn, lle ni'n dod ar ryw 15 o'r prif brynwyr a prif bobl yn y byd, cerddoriaeth byd yma i fewn i Gymru, a ni'n mynd â nhw gwmpas yn cyfarfod gyda'r cerddorion ni a'r diwydiant yma yng Nghymru cyn i Rhomex ddod, fel i baratoi nhw i wneud busnes gyda'r cerddorion ni yma yng Nghymru. So ni'n teimlo effaith Rhomex, dim am un blwyddyn na 2 mlynedd, ond 5 mlynedd, 6 mlynedd i 10 mlynedd yn y dyfodol. Naws Gwerinodd fydd i noson gyntaf gwyl Ffrinj Caerdydd nos Lun, tra mae Caryl Parry Jones a'i feili fi prif berfformwyr nos Fawrth. Blas i aros pryd, cyn i gerddorion o bob cwr lanio yn y Brifddinas dydd Mercher. Wel, mi'n falch i ddweud yma gyda fi, mae enillydd gwobr gerddoriaeth Gymreig eleni, Georgia Ruth. Georgia, faint o gyfleon mae ennill gwobr fe hon yn ei roi i artist fel chi? Wel, yr un peth, mae fe jyst yn agor dy gerddoriaeth sydd yn ni i gynulleid fe cymaint mwy o iawn na fysa ti wedi gallu cael, dwi'n meddwl, achos pobl na fysa reidio wedi clywed yr albwm, yn meddwl, o ie, gyda fi rand ar hana. So mae jyst yn dim ffordd o gael cynulleid fe newydd a ffordd o cyrraedd mwy o bobl sy'n beth gwych i gerddor. Ac i chi hefyd yn mynd i fod yn perfformio yn mwyl Rhomex, ydych chi ar y noson agoriadol. Chi'n credu bod y cerddoriaeth yn mynd i fod yn agor drysau i lwyth pobl o Gymru? Yndw, wel mae'n siawns i gael llwyth o gerddorion byd eang ar ein platfform ni yma yng Nghymru a jyst gallu croeso gymaint o gerddorion cyffroes i Gymru a cael cerddorion ni ar yr un platfform. Yndi, mae'n cyffroes iawn. Diolch yn fawr iawn i chi, Georgia. Wel, chi'n gallu gweld i fod i noson llawn bwrlwm yma yn Woman Bee Street heno. Wylo'n fawrodd o Woman Bee Street Bethan. Diolch o galon i Gwenfair a llongolchiadau mawr i Georgia Ruth yn hanol y bwrlwm yma.